Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Jeep gandeng teman-teman, warna merah. Mantap. Sedang menggandeng truk. Taruh sini. Oke. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil balap warna merah teman-teman. Mantap. Taruh sini. Oh no! Wow, apa itu ya? Ayo teman-teman, kita lihat teman-teman. Kira-kira ada mainan apa itu ya? Ambil saja. Hup. Wow, ada banyak mobil konstruksi teman-teman. Keren. Wadidaw. Oke, taruh sini. Kita lihat lagi. Wah, ada apa lagi itu ya? Lihat teman-teman, ada mainan terbawa arus sungai teman-teman. Kira-kira apa ya? Tangkap dulu. Hup. Wow, ada dua mobil mainan teman-teman. Apa ya isinya ya? Taruh sini dulu. Kita lihat lagi. Wah, airnya jernih ya teman-teman. Wow, bisa mandi nih. Ayo teman-teman, siapa yang mau mandi di sini? Wow, wow, waduh, wah, apa itu ya? Wow, wow, keren teman-teman. Kita lihat. Wow, ada banyak mobil pemadam kebakaran teman-teman. Taruh sini dulu. Kita lihat lagi. Banyak ya mainan di sungai. Wow, waduh, ada apa ini ya? Wah, up, wah, ada helikopter tempur teman-teman. Keren. Taruh sini dulu. Kita lihat lagi teman-teman. Waduh, apa itu ya? Besar sekali ya. Mantap. Tangkap. Up. Wah. Wow, sepertinya mobil loader teman-teman. Tapi kita lihat nanti. Taruh sini dulu. Keren ya. Banyak sekali ya. Waduh, wah, wah. Wow, apa itu ya? Hup. Apa ya? Wow, ada mobil Toya sepertinya ya. Oke, mantap. Waduh, wow. Apa itu? Kita tangkap saja. Hup. Ada mobil polisi ya. Keren. Taruh sini. Banyak sekali ya ternyata. Wow, apa itu ya? Hup. Ada mobil rally teman-teman. Ada 4. Taruh sini. Banyak sekali mainannya. Siapa yang mau? Ayo teman-teman, kita lihat. Ada banyak sekali mainan baru teman-teman. Keren. Kita buka satu persatu. Ini apa? Ayo. Prek, prek. Wow, ada mobil loader teman-teman. Keren ya, warna kuning. Taruh sini. Yap, bisa angkat batu itu. Kita coba. Nah, mantap. Apa ini ya? Oh iya, lihat teman-teman. Wah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, ada 6 ya. Keren. Ada mobil garuk tambang nih teman-teman. Mantap ya. Lihat. Wow, 1 taruh sini. Kita lihat lagi. Ada mobil molen teman-teman. Besar ini. Keren. Taruh sini. Ada mobil silinder. Taruh sini. Keren ya. Ada mobil
loader lagi teman-teman. Mantap, taruh sini. Wadidaw, apa ini ya? Mobil apa kira-kira teman? Taruh sini. Ada truk tambang teman-teman. Mantap, taruh sini. Apalagi ya? Wah, ada banyak. Apalagi ya? Wow, kita buka dulu teman-teman. Banyaknya mainan barunya. Keren. Wah, lihat teman-teman. Ada mobil Toya warna merah. Panjang ya. Taruh sini. Lihat teman-teman. Masih banyak mainan teman-teman. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Nah, banyak sekali ya. Ya, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa. Dah.